Panaglamin man ti panawanan, Dudong. Panaglalamin man ngaminan. Agulas ka alakay. Awan sa bali nga ulas aya. Ha? Ni, apeng agbiro kay ti sabali nga ulas. Itamampay. Sigud mga agkakaulas ta. Nang pupta ulastan. Mangirwar ka di sa bali. Kano kalablaba da ito'y? Na minsan laan na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ulas. Tadyak kayat ti adda ka ulas na. Naa. Apay, di na kayata nakaulas, Dudong. Mangtid kakit din iti ulas. Nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya kung ti mangirwar. Tayo nakman maturog ija sa alasan. Apay, anyat sang sagitam ngay may dito'y balay, ana. Jay anak yo Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kaida. Anya, apay, nagapa kayo aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kasjay. Kasla timam na mo kanya akon. Anya, Adan sa mo chicks janak yun nanang. ay, Naminado nga may nanay tagtagainap ko dayta. Kan kaslag parparik na kanyak. ay. Alala, bayam takasaritak tuman jay anak kaw. Palot putag, anaimbang. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamo gaya manak ko. Alala, umay ka, subrikan. Yaman na na. Apay, naggapwam, rabrabi ay. Nag-overtime mak iti trabaho na na. Makituro ka man pwede iti balayo. Apay, di ka agaway. Saan? Masadutak na lang. Makituro kak dito yan. Na masapak tulang agawi din ton bigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam. Anya mo day siya babaen? Pati dagita, ipulong na kada kayo? Uraya sino mo siguro nga asawa. No sigaw nagkakaulis tayo, takala at adinan kayat, ti makikaulis kin ka, ay talaga adumlaw ka. Uray siyak mo't ano bilang. Uma ko ni ti ugali dyan manugang yun na. Kano nagsingput jay asawam, nasikaso kada kayaw nga agaama. Wala ha? Nagngiwa. Managatapay. Marabyanak labasit. Nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Taagda magsiguro no papapanam. Kanayong kamuingamino na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kin ka. Ay, awan nanang. Pangasiman mo. Tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap-atap. Ngam, awan babae. Awan nga road. Awan, nanang. Nagturo kami di rabi Dudong. Ay na, paulit-ulit mo dito adamag. Sinong batak lang nga di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Ape nga ro na di ka nagawid di rabi Ape naturog kay Jay. Narabyan ka siguro manan niya. Iso di ka nagawid ditoy. Ape nga kasta ka matan Dudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Maladaw akong ititrabaho. Mangan ka pa isa karumwar. Saan eh? Napsugak. Nagkapiyak ija balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay di mo pa'y kayatan. Ibaga man tagpay so Dudong. Maumuma ka kadikan yakon. Saan atila damdamagam? Makarengreng ka. Sige tani, aldawon. Matrapik ak tumanan. Ha? Nasapa ka matita, Dodong? Oh, Jenny, I miss you. Alalala. Mabitla ang tairikap ko tiri daw. Ang mga no da makakita ken ka dito, Yuan. Awan overtime mo ita? At ako ma, nagpakada ka manan. Takayat ka amaka din na. Agyaman nak Dodong. Kaano nga min aya sinaam di asawam? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Umak nga rodan kang kuhana. Sikat-ikat ko aka din na, Jenny.
Anyo, pailang arutiar aramidem. Sinaamon aja gurang a live-in partner mo? Uy, talaga sina ako ton. Timing laeng, Jenny. Namnamaag day tahan. Well, sikat kahit ko ay altar. Sikat kahit ko akadin na itagnanayon. No, kasta, ikasar na ka talaga, Dodong. Uwan ko nang laro. Isungag sagana ka, ha? Taapa man ama sinaak ni Ana. Ikalay sa kaadagusan. Lakay, agbababain samot jay anak ta. Pag ko naamag, Ta idinaturog dito'y balay. Adda kain inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya! Kan saan basta agatap jay asawa na. No, awan panggapwan na nga agatap. Tida pa'y lang amin agkasar. No ko na mga agbababay. Apay apagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At dadwa nga anak dan lakay. Anawain takit di jay anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ti aramidin na. Kaasay dagiti apo ko talakay. Nanang, tatang, agbakasyonak. Kada kayo pala ang ti pangibili na kadagiti anak mi kini Ana. Nay, apay, papanam anak ko. Kun pagbakasyonam. Apay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan, tatang? Agbati da. Pagbakasyonam aya anak ko. Basta adayo a lugar nanang, tatang. Amangan no duwalawas ko ijang agbakasyon. Iso ajak pala gawid ija balay. Pakikumkumustayon to dagiti ubing, ha? Nalang arun Basta ibat siyam ida iti allowance da, takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta. Tadyak maitalak kini Ana ti kwarta. Ni Ana ti pangtidam ta iso ti asawang baraw. Mamangan no pagsugal na lang ti kwarta, tatang. Nana. Pagsugal nga. Kaano pa'y ang nagsugal jay asawam kat nagsingpay? Awan bisyo na. Apay ngay apadpadak sumutin jay asawam anak ka. Alakit din. Alaan yun ti kwarta, tamapan ako. Diya akong nagpakada kini Ana. Da kayon ti makamu amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay nga yakas jeje anak yu tatang. Napanak lay je palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay. Di namat imbaga balasang ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Gaputa di na sinungbatan. Di yung matan pinilit nga inam mo. Ha? Kung konsensyan yun sa mga minti mading araramidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasang ko? Ano ka na yun, may abagbagaan di anak may? Apay nga ron na kasjay na ngay. Basta pumanaw latan no kay kaya na. Agpayson sa mga minti nabayagan nga atap ko. Adan babae dyan anak yo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino ti ayan na balasang ko. Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kon dyan anak yo. Anya? Tiyan mo na, agbakasyonak. Ngam di dalaan mo adito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga ron. Namdi mo pa'y lang amin imbaga ti agpayso ka ni Ana. Huh? Imbagam kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko ti pag naidam. Ay, saan Sigurado amang riribok day day. Sapay apera day dya babae. No kasta, makalawas mo lang nga agnaid dito eh. Makitan to, Jenny. Ano kasano, dito yan ti pagyanak itagnanayo. Oh, agyaman at tudong. Talaga gayam alaw na. Oo na. Unay, Jenny. Kahit nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Uwan nanang. Adan nagdamaga ki Jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na. Sana pud no ang nagbakasyon ta anak yo nanang. Anya, kahit pagturturugan na nga rod ngay.
Dayta ti sumaruno at akwatak nanang. Ha? Mapanlakit din tay atap ko. At da siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatak dayta. Ha? Ada tao, Jenny. Adan sa sanga ilim. Awan mo't namnamaag asa nga ilik ita, honey. Asino nga ro deta ngay? Ay, bayam, inaklaangin kitaan. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ti asawak. Ha? Dodong! Umay ka dito eh! Dodong! Apay, honey. Ha? Apay nga da ka dito'y ana. Hani tarupam! Amay ko. Ana pa nga asima. Di ka agi skandalo dito. Kunak tupay kat. Di husto tinabayagan nga atap ko. At da babaem. Ana, pagsasaritaan tayo din na sa yada ito'y. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramidam ti kaste kanyak, Dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat no agsinatan. Tasaan kan nga ay ayaten. Anya? Wen manang! Aklonem ko matigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo, tasaan kayo nagkasar. Awan kamat mo kan ko na. Di ka sumanao! Tasana si kati kasarsaritak! No dagiti anak ta, supurtarak idaana. Bastag sinatan, tadikan ay ayaten. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dodong? Supurtarak mo ida tatang. Jak mo't ida baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay a panagsangsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Jak mo't nga rod ay ayatenin ni Ana. Apay! Anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpintas atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awaden! Naulaw kan Dodong. Inulaw na kadayta babae. May ayatek ni Jenny tatang. Isuti ka laysak. Ay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo ni Jenny ah. Kan nasingpad. Awan makunayo kin kwa na, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Agawit ni Jebalay dananang kintatang ko. Ijayin ti pagnadanta, Jenny. Di nak nga tarautan jay asawam. Mabutungak todo. Saan? Kabutang nakday jay. Kan mo isa, awan karbangan na, tasan kami ang nagkalay sa. O sige nga Rod. Tapno makatipid ta iti abang. Ang kasla masadutak mo agtrabaho iti mall. Makabannog mo't ngamin ti ag sales lady. Agmal-malo man nakatakdera. Ala, di ka nagtrabaho. Tas yaklat tanti manggad, ha? Sige nga Rod. Agyaman na ka. Agtagibalayak langan Dodong. Ipamaysak ti mga sikasukan ka. Ne, apay ngay asika ti agin innaw bakay. Sika lang aruden ti naglutaw, sika apay ti agin naw itinanganan tayo. Anyang iti kukun di manugang mo. Ha? Diyan ka mo. Nakaidama rin iti silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla isupay ang ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga Rod Ibagam tuman ka ni Dudong. Tapagpagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam, Dodong. Inak-ika ni talawans na kita anak ko, Jenny. Anya? Ay, saan? Iti anya agapupay lang ikam ida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga Rodan iti nada. Ha? Yag mo ti kwartam. Ta ipawid ko ijay lugar mi. Siyak ti rumba nga pang tidam iti sweldom, Dodong. Jenny? Agtungpal kay ti kayat ko. Wenno, agsinatan. Agawid ako ni ijay lugar mi. Ay, saan ha? Saan ka di aday tasinsinat ibagbagam, Jenny? O sige. Yakon ikan iti kwarta dagitan anak ko. Idulin mo nga ruden ti kwarta. At iti kwarta. Sige. Taipawid ko ijay balay. Kasapulan dati kwarta ijay. Kan
Wen gayam. Mapantantoy jay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige, kaano ta amaban, Jenny? Apay nga itakala nga gawid, Jenay. Kanururayak tipaw it makwarta ngamjak mauray. Di kalamasyan ni tiamam. Lakayan ngam kapilitan ngagtrabaho latta. Tapnad na pangalaan may iti kanan may. Kan kang runaan ti amin kanan nagitang nakmaw. Ha? Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon dagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay ano alamidan. Tanay, marigatan kami ni tiamam. Alamidan na 5. Ha? Katwanan Lukas ta. At dali mga anak mo, Jenny. Wen Dodong, anak ko iti kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadwa ken maikatlo, sabali mo ti amada. Ket dagiti mo't maikapat ken maikalima. Nakabalod ti amada. Ngam sininaak idaaminen. Anya, kunak man no balasang ka. Ket balasa kang muta talaga. Nagana ka kabalasang. Saan lang amin na madlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsikog. Anya, Apay, maupay ka na ya. Dinakon kayat. Tanaamuamon nga adda 5 nga anak ko. ang kukwa. Saan ba't kidi? Naklatak-laang, Jenny. Ket, anya ngay. Okay ka dilaang ken ka no ikuyog tandagiti anak ko? Kaasid ang amin, Dodong. Ngam no di mo kayat? Agbati aklangan dito eh. Tapno maasikaso kida. Ubing da pa ngamin. Sige, ikuyog tayo dan. O sige. Ngam saan nga ije balayo ti pagawidan tayo? Agsubli tayo ti sigud adagus ko. Anya, di agabang tayo manan. Katanya nga rod ngay. Wana. Diyak ngamin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Kan, nakamisuot da ka na yun? Ipadlaw da launay adidak kayat na manugang da? Ad payad tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak maulakay. Agasum ngay ta 5 asyuman na. Iso timang biag amin kadagi jay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot da ya, Dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kamjay mismo aputot na. Di na pa'y maipurwakan iti kananda. Andersamo ngamin jay anak talakay. Kat madlaw may ngander di saya dyan anak ta. Paspasurot ijay sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka mga no jak agtrabaho. Tadi mo't mang tadapulos dyan anak yo iti para kadagiti anak na. Ay, win nga rod Jay saan na apo tayo hindi supportaran nan. Kasanaw dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibatsyam nga ikadakwada. Ibatik ka dananang ko Ure tadda tay burido kakabsat mi akatulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Ako pasensya kan Gapao iti aramidon ti anak may. Ada ka sa pulan dagiti ubing iji pagadalan da, Dodong. Yeg mo ti sweldom no nakasweldo kan. Intun bigat pala ang tisuldok, Jenny. Okay. Mapanak nga ro di opisina yung intun bigat. Ta siya kung ti mangalay ti sweldom. Siyakton, Jenny. Itad kumulakin ka apaman ang makaawidak. Ay na, jak makaura yan. Inak makitsenda no bigatan Awan karga di ref. Kan aywan, awan gayang bagas tayon. Inkanto dumawat ka dananang kantatang mo. Ta adu ti bagas da. Adu ti rikda. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta, paggatang tayo kit di iti masapsapol dagiti ubing. Sige. Mapanak to.
Jenny? Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumulod man pa iti bagasyo. Tasukatak tunod da kwartak. Na, apay, naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw, takasanaw, nagadumot ti pakpakanam anak ko. Agasam ngay talima, asyuman mo. Sa mainayon pa jay sadot nga asawam. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya ngay kat anak mo't dagi Jenny Jenny. Ken imbilang kumatin idang anak. Masya anak kalakwada. Masyan ka kadagitisan mo aputot. Ngam jay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan, may. Inak to daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida, nanang. Kasta no kasta kumapay la ide o di nagmayat kuma anak ko. Ala, mapan kalata. Bareng malagip da kapay dagiti anak mo. Nene, awa nagsasaur Di ko na yun. Jack makadlaw? Ay, di nakpadpadasa na. Isumat la, Jack mga abak. Tadag sasaor? Jenny! Ha? Ni, Dodong, abay nga da ka dito eh. Isumot la nagbit amay busti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid ko keng ka. Ahap kwa, italaang mat, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngam jaklaing kang kano dagiti danon da kanyak. Ngam putno gayam ti bagpagada kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, apay di ka gulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanyak. Ayan dagiti daddo mga ulas. Jak kay da ka ulas na. Naglawa mo ti ulis ta. Sigod mo't nga kang kaulis ta. Mga lakay ti may isang ulas kunak. Sige, mabiit lang nga ron. Dodong, kano ngay ngagkasarta? Saan ang ti kasar? Anya? Kunam, ikasarnak. Idi dayta. Ngam saan itan? Manugal ka magayam. Kan marigatan ako namang biyag kadagiti anak mo. Iso nga isublim idan kadagiti dadakkel mo. No kastamat laeng, panawan da ka nga rodan. Napatpatag dagiti anak ko ngam sika. Di pumanaw kayo no kasta ti kayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O diwan? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laeng ti kayat ko ken ka? Simbangpit kanon ni Ana. Ingka pasyaran mga no adapay tsansa ama urnos ti amin kada kayo. Mapakawan nak nga ta ni Ana, nanang. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo ana imbagday ta anak ko. Agpakumbaba ka. Agkid daw ka iti pamakawan anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si Kamagayam, Dodong. Nakaumay kamat. Kumusta ngay? Kastoy. Nasaya at latamat, Ana. Si Kangay, kumusta kan? Anna, sweetheart, who is that? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong. Sino si foreigner dito o nag-ana? Asawak, Dodong. Sumrak ka atayam amo ka. Ay, saanan. Dapat kang papanak. Nalipatak. Sige, Ana, mapanakon. Manang! Biyana! Tao! Hello, gagayam na imbagmanan nga orasyo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di may patangatang ita drama kat mix compilation. Dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Tao!
Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan tintay drama ita. Kastiman ti kuna ni pagayam karya. Dear manang biyanang, pag ininagawan mi ti kapsat ko ti inami nga sikaswan, tabarang kunak no siyak ti pangtendan ti inami itinabatbati asa ni Kuana. Katnoan niya tararamidak, kas tamat laeng taramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikaso ka ni nanang. Anto'y ti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay. Tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardeng nga gapa. ay, No anyat naknakan nyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta'y disuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay inak inasikaso ni Apong yu abakit. Apay, masakit ni apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu. Nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, aya paginteresan nyo pa'y laday jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangina ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ngay sana da kayo ti pangtudan ni apong. Ay sana mabalin agreklamo no kasta ti mapasamat. Nanang, madamag kumanlaang. Asin to ka diti pangtedan niyaw, dito'y balay ken lutiyaw inton matay kayon. Siya nakpayamatay, Simon. Napigsahak pa yan akaw. No siya, jak kaya at adanunan tigas iti taon niyaw. Diyan may lamain yan tiagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no siya nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo unayin danunan nyo pa'y tikasta atawag? Saan? Napigsak pa'y lang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtedan nanto itilutay ken balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agaramid iti istorya, Simon. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Simaw, anya man ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanen na pailaang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to inam Arnel. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pailang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayo ngagkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiagdesisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men, Simaw. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pailaang ti inata. Urayan ta. No, asino ka data ti pangtudan na iti dayjay. Basta siyak ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapanasungsungaton ni auntie jabalayaw. Ay, uray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isung awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwin nga rod. Una yun dagi jay adadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pailaang mati aramid ta. Uwan nga rod. Agkabsad da pa'y mga rod. Ay, agin inagaw daki din. Iti sanikwa ni apong ta.
Malaka bagbagaan talata, dagiti dadakkel ta, insan. Apay manan nga da kayo dito'y balay ko, karya, Simon. Umay kasi kasuna nang, kani, inyagan ka itisuman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, mas paboritom to yung inyag ka, nanang. Bibingka kang turon. Mala, idisuyo lata ditanta kanak amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayaw nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang, iti makalawas ti pa nagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, wumangamin si Maut. Ah. Numabali, nuray sana. Ngagdigdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day, nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudutak iti paglabar yaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maun. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid mo kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay dito'y balay na. Tanay, narigat no may sa ni nanang dito'y. Ay, ura siyak. Maturog ak mo ditoy. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak, no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko ija mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikasaw ti lalaki nga anak na. Nang runa ket adda trabaho na. Ah, kasya ngay ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inotel, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kaswan ti bagay. Tantang, papanan nyo? Apa yan, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni Apong yaw. Anya? Apa, di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kayat, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ko ni Apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Ambok tumo ila dyan balay ni nanang ti almanen na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatang. Uremot da kayo, al-almanan nyo mo at di balay ni Apong. Sakmut at talaga ti pangtadan ni Apong nyo ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karya. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni Apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa di ang tiyaw. Anang, umay kay agnaudin ijay balay, tanay, nakapsut kayaw. Umumay mat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ka nanang. Agnaud ka kanun ijay balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo anya, mapantayo na ijay balay. Tayo impake ko, dagiti kausyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti ko na nakasigurado no alain na ni nanang ije balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni Apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, wine! Kukwa na laang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas nanang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni Apong. Tadwa kayaw apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laang timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laang dayjay nga uli tugmaw. Ay, sige, mapanak ije balay ni nanang. Ta inak itrangka. Kino nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay, kasukatak at iti dakdakkel ti tulbot na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laang.
sama ka na apong yaw. Ang mesang sangitam. Ay, Tasaya ta si Mang Pad gayon, tatang. Ah. Natayan niya pong. Saanan nga gangangas. anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inya, wag mau, ija kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan na kami. Apay ay na! Di mo man laim bagamay. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanugnag, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak Ta balay ka tinakagsatan ti angis na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talang agkapsatan no kasta kasiman. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pangasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagkuduan niyo ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ngam siya. Ad-adaw ti anak na mang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni Uncle Mau. Agum matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakidin dyan balay dahi di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale. Ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, mang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron nakam ko kaniyan tiyaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo, tatang. Ito julatan ka ni Auntie Dayjay. Kanya pa ilat sapsapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yo. Nakaw. Tatang, baybayan yun Dayjay. Ito julatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yo. Taawan maganap yo iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani ang... Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramaraman pa yan na mismisuutan na no kwa. Umadaw tan dito. Tapno maliklikak jay kapsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatanga ka balay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito iti ayan ti trabaho nanang. Makaamo ka, no agbati ka dito'y. Basta siya. Umakaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanyak. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tamangan no madamdama mga sawa kamutay. Diyak kaya ti makikabalay iti agbali na manugang ka. Iswa lumasin na ka ni ti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta, tayo nakbayadan ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururaya kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplit siya nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapanta ita-ijay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tadakuntak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-amo ni kumarik. Ngam siyak jak am-amo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amutang araw ti papapananta maray. Wen maray. Inted jay kumarik ta adre sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan.
Kanawan ka rubam ditoy. Tapasig magayam a for sale dagita babalay ti karubam. Huwag nga rod, Maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, Maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy ti arapaap ko apagyanan, Maray. Isu na lang takasla na baba dito abanda. Okay lang, daytan, Maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, Maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, Maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang agmay-maysa. Hey, malaglagip ko nga raw, di naramid di kabsakaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. Inkay kitdig pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruar. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tata. Laban nga raw. Ilibrik man nga raw ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello maray, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay kaki din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak kaw ta makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatan ti pletek, maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay kaw. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga Rod Sapay adda mapag naman ipo di jay kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mala, ginanakan, Maray. Mangantan intong nadamdama. Mano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di ure makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Maray karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos na matan. Ay, alalawon nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanong to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Maray, tanay malayustan. Ay, saw! Agbakwit talangan. Ay, wun, Maray. Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay na, anak ko nalayusa ditay. Nagbakwit akaon. Patingga tenged mo tanti danaw medya balay kao. Ay nawanay. Nadadaalan na gitay kabarbaro arek ko. Kantay dakla tibay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay ngay analayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalay layos ijay abanda. Idapaw da mo amaw akasta anak kaw. No amok lakas jay jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga agsarding tito daw. Tagaawid kayo pala ditoy. Kabagays, gatanga mo di balay kaw ijay lowlan. Ay sana, manang. Diyak ka sa pulan daytan, ta adan balay kaw. Ay, adang.
Bintas mo tuntoy balaybaw. Ewan pinapintas na giti anak kao. Sika ngay, damag kao, nalayos ka kanaw. Ay, hun nga raw, nailaw anak anang gatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo mang gatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay. Wala kaila kumlata Adan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapay siguro namnama malakok dayjay. Agam, hay, yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak nga di damaw, nagsakit tinakam kaw. Agamita, sanain. Tana amiris kaw nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kabsat ko kat mayatan tilinangan mi. Kat timat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kabsat ko. Alakastan, to'y pagayam mo, karya. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam karya. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless si Titunggal Maysa. Biyag ti tao. Rufa, italag kun ti anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayaan ni Celine. Wan manang, di mo pa katanagan ti anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na kading ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsut akon. Jakon makapangan. Sana na sumurak ti taraon kanyak. Alaan na kon ni Apo. Manang, Di mo ko mabaybayaan ti anak ko, ading ko. Day talaang ti ipagpakaasikan ka. Silin, agaukan tamangantan. Ninanang ngay, auntie. Mangan ka di matan? Saan na makapangan ni nanang mo? Mala, agaukan. Inak kumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan ang makapangan. Oh, sige. Agawa am nga rod, tani. Mabisina kon. Nanang ko! Huh? Apingatan. Silin? Silin, apa yan? Ninanang, auntie! Saanan nga gangangas? Ha? Manang? Manang ko! Rabiin silin. Maturog kan. Naitabo na ni nanang mo. Aklunon tayon tinapagting na. Huwag niya nga rod. Talaga akas ta. Naadaan mo't nga rod itinadagsa na sakin. Awanan ti inak, auntie. Tipat-pat gakunay nga ina. Ala, talaga akas ta. Mapan tayo amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo lang nga agigitan? Ada umununa, ada mo't maudi. Kasa na bale? Taadak nga antim. Imbilin na katiinang kanya. Isa, di ka baybayan? Agyaman na, auntie.
Basta agsingsingpot ka, ha? Diyak kaya ti sukir. Masapula surutem amin apagayatak. Nawata? Wan, auntie. Silin, rumwara ka. Kaya tamangan lumarabya na ka sumangpet. Agluto kanto ni ti kanamuan. Wan, auntie. Ngam, papanan nyo ka di. Inakagsapul iti pagsayaatan. O sige, mapanakon. Anya nga Rofa. Adda na sa pulam, agtrabaho iti club? Ay, awan pa'y nga Rudjelo. Awan mo't mayat ka dagiti inawis ko. Inuferan ko may tidakil agatad, Ti dalat takayat. Siyak nga minin, Anya? Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalintan Danda ni ag-expire kan. Ay, unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya. Ngem no ti langak. Saan pa'y amadlaw? Kan nalaingak nagsala. Ay na, madlawan iti rupam ti panagbakit mo. Iso adi mo ipilit ti bagim nga agtrabaho iti club. Iso pasensya, wen. No, ada may rekomendam nga ubing. Ada komisyon mo, Ha? Manungay? Basta ada nga, Rod. Iso alala ingam ti agsapol ti agtrabaho iti club, wen. Jay ubing, sexy, kanapintas. Ha? Ape, akit kitaan na, auntie. Pababa pa nga to ti panangkitam kanyak. Mapintas ka, Silin. Kan mayat ti sukog ti pamagim. Ha? Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti koleyo. Iso nga, agtrabaho ka pa ilaang. Ha? Adda nga ta mangawat kanya kiti trabaho, auntie. Ada, Silin. Irekomenda ka iti gayem ko. Anya ngay at trabaho, auntie. Restaurant di pagtrabahuam. Agbalin ka a waitress, kaanakan. Diyak lang pag-arop nga da napintas aka anakam, Rofa. Sino pa'y kumati timawidan na no saan asyak nga antina. Matayumot, Agong langan kan agduman, Kasta mo tantikutis, Ay, iha, anyam nagan mo, Silin, tata. Desidido ka nga trabaho? Jak pa'y kabisado ti aramidak, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kanto. Dahito iti ibadong, Silin. Ingkan agsukat iti dressing room. Ha? Ay, anya day taabado. Nagkiting mat. Jak kayat ti kasta, tata. Jak agbadbado iti kasta. Alaki din. Mayroon kanto. Ingkag sukatan. Wah. Ano sangitam nga Alan. Ay, mayroon kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kag danag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan tinatgadam idirabi Adtoy, auntie. Oh, nakaado ka Adami nandito Wan, auntie. Apay ngagsangit ka nga Jak kaya tandag trabaho, Jay. Agsapulak iti sa balya pagtrabaho, auntie. Sana mabalin? May mayat ijahin, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ije ti pagtrabahuam. Basta itin mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Tano makaurnong ta, aginrol kan iti koleyo. Basta jak kaya ti Jayan, auntie. Silin, saan anatangken ti ulom? Dinakpagunten! Sa baliak no makaungutak silin ha. Ha! Tandaan am dayta! Itulog ka nga gawid, Silin. Ha? Ay, saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulog kan.
Sana bali, tapaawid akmatan. Sige, makaamu kayo, sir. Sige, dito yakon, sir. Kat agyaman ak iti pa nang itulod mo kanyak. Itulod ka naging ganita balayo. Ay, saan? Agungot nga antik. Istrikto nga min nga antik. Di ka madanagan. Sakti makamu iti ikit mo. Yan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Auntie, anya ka diti nagsarsaritaan nyo iti customer ko anang itulod kanyak. Nagbayag nga min ti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamak, maipapankin ka. Kaya't nakakanwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal? Ha? Wen, auntie. Ano kasta nga rod? Awaten ta ti jaya na at tulong. Pagadalan na ka. Sumurot ka kenkwa na. Ta i-shoulder na amin pati pag naidam. Ay, diyak kaya ti pumanaw dito, auntie. Na? Anyat kay kayat mo? Agtrabaho ijay club? Wenno ag-eskwela? Ag-eskwela, auntie. Ngamjak kaya ti pumanaw dito'y. Amom, saan nakaatulungan ni Jerry no di ka sumurot ken kwa na? Di ka madanagan. Tanasingpot da di atao. Ngam, dita pa yung nayamam mo day dya tao, auntie. Kaya po, madlaw mo tanasingpot. Kan managtulong. Ta inik kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taaddan mang paadal ken ka, silin. Di kagbabayin kanyak silin. Ibilang nakamanong mo. Sir, Manong, kunam kanya. Tudua kami iti babaunan dito balay. Agsingsingpot ka wen? Agadal kanto na imbag. Tanong makaturpos ka, uray agawit kanto na balayo. Wala, umay kan, ta itulod ka iti agbalin na silid mo. kasla na singpot-mot ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito'y ngam ijay club. Sapay la ko mga rod na matuloy ko ti arapaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, adto yan ti bayad, tinlakom abag, Jello. Ay, talagang ado ti kwartam itarufa. Apay, nangalam iti kwartam. Ay, kat, nadiskarte akmut, ah. Apay, si kalaang ayat, da kwartana, Jello. Addan sa sugar daddy, Ay, ano ang sugar daddy nga ipagbagamot? Awan. O, alaki din. Awatin mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko matan, ti bag mo. O niya, naka-enroll ka, Silin. Uwen, Manong. At kumusta? Magusto kami ti pagadala na nag-enrollam. Medyo maikawaak. Awan na mamuki jay ngam okay laang. May ruamak to. Basta agsingsingpot ka kanayon, ha? Agtulnog ka kanya. Kadi naktubtog nga rin iti kayat ko, okay? Uwen, Manong Jerry. Ala, ikaw agdigusan. Ha? Nagdigo sa kitayan, Manong. Sakbay arimwarak. Agdigos ka man na tapno presko ti panaturog mo inton madamdama. Siyempre, naglingling et ka arimwar. Saan? Ha? Ala, ingkag showerin. Tapno mapreskuan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay aya masapul nga itrangkam ti ridaw ti silid no silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka maturog. Anya? Apay nga Di yan. matimbagakan ka nga agtulnog ka kanayon kanyak. Tapno maragpat mo ti arapap mo. Di ka nagkadkad silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sika ti arapap ko nga asawagan. Mala, mangan kan, balasang ko. Tapno saan ka amala daw, ijay pagadalan niya, wine. Uwen, Nana. Na, apay, nagsangit ka idirabi ay anya. Nangigaw, di pa nagsangit mo. Kan limtag dagita matam.
Awan day, Jay. Nana. Alala, jakon agdamag. Tamuklatan nga da pagdaldala ng balasang ko. Taam-amu ko ni Jerry. Ha? Anyat kayat yu asawan, Nana? Madamag kumanlaang balasang ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jerry. Madlaw na singpet kayo, Nana. Isungag talakak kada kayo. Di damo. Nakuna na atulungan na ka makaadal. Ngamjak laing pagarup nga dagayam sukat day tapan ng tulong na kanyak, Nana. Ay, amuklatan, nakasta titurong na. Hindi inyam amu nakakanyak. Nakuna na, akayat nakaatulungan. Iswa, pinagnaid na ka dito'y balay na. Agam amuklatan, nakasta titurong na. Nana. Saan panagpadakes iti amok balasang ko? Saan laeng asika tinultulungan na? Ha? Adon tinsangsangput na dito'y balay na at tinultulungan. Pagadalan na. Ken agbalinmutin ang asawa na. Ang awan nagbayag kadakwada. Ha? Di mo ipagpagakin ko na daytoy kaasi akto man na pagsasawan na. Ibagbagak laeng mo't ti agpaisaw balasang ko. Bareng sikan ti agbayag iti dun na ni Sir Jerry. Sikan ti pakasaran na. Apay naladaw ka nagawin. Na-traffic ka, Jerry. Jerry, Ulbud ka! pudno tibag pagkak. Teko nam kiti, ang dalalakim. Sana pudno dayta, awan lalaki. Adda! Manipo dita, di kan makaruar diti balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya? Hello, Celine. Hapay ngay mawag ka, ha? Auntie, di nga kaya paparwaran ni Jerry dito'y balay na. Kan pinagsardan na kun nga giskwela. Anya? Apay ka, no? Ada sa bali a plano na kanya, auntie. Iso kayat nakatulungan. Ginundawayan na. Oh, ala, sana bali atabak na. San ka nga, agrigat iti sidong na? Diyak kayatan dito, auntie. Agkabil ni Jerry. Basit ladi na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na, Di mo aramidin ti di na kayat. Ay, apo, agsingsingput ka nga min, Celine. Adit, narnakanan ni Jerry. Aginayad ka bumangon. Tarumwara kon ditoy. Jakon alaan dagiti kawas ko. Tamangan numalukag da ito a tao. Tiwalit kan cellphone ko latan da alaak. Diyos ko, tulungan na kuma. Yan dayo nakiti da ito a tao. Agyamanak, nakapanawak matlangan iti da iti abalay. Diyak ka mo no sa dino ti papanakitan. Diyak mat kaya tagawid iti balay ni auntie. Tawan matlaang patagkukan kwa na. Kanayon nakbat nga ipasubo. Iso na sa isayaan no diyak lang nga nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akas ti kasasaad ko ita? Awanan. Nadadaalan ti masakbayak. Diyos ko, tulungan na kuma. Si kanti pangital kak iti amin. Di na kumabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan kan pagsanggira kita. Diyos ko. Miss, agring ka. Miss, Pulis, apay ka di, sir. may pare ti maturog dito igit ti kalsada. Delikado dito miss. Ado ti aglabas alugan. Sorry, sir. Awan nga min pagturugak.
Iso ang nagyaplagak langan dito itinapitot ko a karton. Nalamin dito miss. Bumangon ka ditan. Taing kagkape. Oh, antoy ti kwarta. Ikagkape. Para bangonan. Kat agawid kang tumutan. Antoy ti pagplaytem ng agawid. Awan balay ko pagturugak, sir. Awan pagawidak. Anya? Ayan dagiti dadakkel mo. Ulila akon, sir. Anya? Ala, umay ka. Intag kape. Uyugan ka. Sana balay tan alpasan ti jutik. Mama, napintas ka si Lynn. Agyamanak, sir. Sayang ti kinapintas mo. No, agbasak-basak ka lang di takal kalsada. Amangan mo damang gundaway kan ka. Ado dagiti walang alalaki dito eh. Iso delikado. Kunak nga agsapula kiti pagtrabahwak, sir. Ngamawan mo tamamok dito eh. No kayat mo, tangdanan ka ang mga sikaso ko ni Lola. Nakapsutan ni apong ko. Ket kasapulan natin mang kadwakan ko na. No kasdyang awana kay Jibalay. Patpatgak ni Lola. Taisutin ang padakkel kanyak. Manipod pinanawan nak ti inak. Ha? Kinapod no na, nasaan tinapalabas ko? Dagiti nagdaldalanak. Naimbag, tada ni Lola ka ng baybayabay kanyak. Pinagadalnak, aging ga nagbalinak a pulis. Iso nga utang ko ti amin kan kwa na. Kastagayam, sir. Anya, mayat ka? Ang mga sikaso ko ni apong ko? Sige, sir. Kayat ko. Mapok, nagsingpad ni Selene na mga sasikaso kaniyak. Nagdungaw abalasang. Sana kas kadagi ti dadruma. Nang kadkadwa kaniyak. Nag-uuyong na. Hanggang ni Selene saan? Nasingpad abalasang ni Selene. Kasta ka di Lola? Di nasayat, no kasta? Misula ko man di asawam. Anya? Kaya't ko ni sila ngagbalin nga asawam. Nasingpot ka na pintas. Nagbagay kayo launay. Anya? Apay, kayat yun ang mga sawak, Lola. Kunak man o diyo pa'y kayat. Hindi, dayta. Ang gamita, mabalinan. Tadan kurso na kaparakin kapok. Ni Silain. Agyamanat, tadinak pinarigat iti husto si Lynn. Inaklon nak madlangan. Mabainak ko mga klon kan kata sa anak ka maikari, Jude. Ngam, ayayatan kamot ngaminan. Agyaman nak, ay ayatan ka si Lynn. Ken awan ti rumbang nga ibayin mo. Taura sino ka pa'y. Uraan niya pa'y tinaglablabasam. Ayatan kan tulad ta. Agyaman hak, Jude. Kunak no jakon makasara kiti kasken kakasingpat a lalaki. Kasano nga'y, agkasartan? Kayat ka nga ikalaysa. Sikat ti makaam mo. Kayat kumatan ti makikalay sa kan ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Dito'y gayam ti lugaryo. Pasensya ka no ita lang ipasyar ka dito'y Jude. Amo mo ti makagapo. Gapoy tinasaam na palabas ko. Iso ano mabalin. Diyak kayat makita dito ang lugar. Maawatak day ta. Hala, dumsag ta nga rodan. Tapno maamamok mo ti ibagbagang maikit mo. Sino kayo? Ha? Auntie? Didak ka din mailasin? Silin! Si kakadidaytan ka, anakan? Uwan, auntie. Ape akas ta tilangayo. Ay no, kana ka na ya. Agyaman nagtanagawid kan. Di akong makakita. Ha?
Apay, auntie. Ay kwa, inapektaran ti sakit ko, ti panagkita. Ken, jak makapagnan, tapo ti din, ti may sasakak. Anya. Nakaroon ti sakit ko, kanakan, tan nabaybay-ak. Awan mo ngarod kwarta, pag-agas ko. Ururayik langan ati patay ko, kanakan. Anya. Ay, uwan gayam. Kadwak ni Jude. Ti asawak. Ay, nakiasawa kan, anak ko. Agmano ak, auntie. Kasya na ka ti Diyos, baro. Kailiw kunti ka anak ka. Italamot na nagawid ngamin. Pasensya kayon, auntie. Tsak amo akas to ti kasasaadyo. Ay, siyak ti rumbangagkid daw iti pasensya ken kakanakan. Ngamin, binaybayan ka. Diyak tinumpal ti bilin, day dinanang mo, adi ka baybayan. Sorry, no, impasubo ka, iti kalabas ka na kan. Sorry no, di mo natunoy, dagiti arapaap mo, gapo kanyak. Ala, baybayan yung dagi jay, auntie. Nayatlatan niya Apo Diyos. Taure kas di tinaglablabasa. Inturong nakmat itinasaya at atao. Nga iso tinakiasawa akitan. Kat masikuga kon, auntie. Ay, maragsakan para ken ka, kanakan. No, kunam anak katumpong ka itinasingpot a lalaki. Ta, karbang amat, balin ang naragsakan, kanakan. Kat, ulitak ate agkidaw iti pamakawan ken ka. Silin, kanakan. Iti tunggal aramid ti maysa tao at dagururay asupapak na. Iso ano kaya't tayo nasaya at to ti pagbanagan tayo, agaramid tayo iti nasaya ti tipada tayo at tao. Alaga kayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, di drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagina kada kayo amin. Manang Biyanan! Manipod kani pagayam tayo nga inga, sana pudnoanagan, tintay drama ita. Kastoy man ti kunani pagayam, inga. Dear Manang Biyanang, arapaap ko ti maadaan itilugan, kat isupayan ti jak pakaturturugan no daduma. Kat gapoy ti day tataringagay ko inaramid ko ti amin akabalak, tapno mapatganday ta akayat ko. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Pedraw, lakay. Napintas da ito ya pagbalinan ta agarahean niya. Dito nga isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe. Diyan ngay pangiparadaan, itilugan. Wala. Amok ti garahe. Ang pangusaram nga ti garahe, kaawa mo ilugam mau. Ay, kaadan to ah. May mayat no maaddaan tan iti garahe. Tapno sumaro no tilugan. Kita man ni tata rito. Gimatang iti kalso. O, kabigatan na, nangabak itilugan. Nairangran na la siguro mo't Ay, basta aramid to agarahi da ito, ilakay. Ta sigurado, addan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga tati pamay at ijagarahi aya. Kasano nga tati kalawa na. Ay, apo, itayak pa yamang pampanunot no kasano ti pamayak. Ang jak maplano ana imbag. Sapay jak man makaturugan. Unay mutin aya ti kastoy. Ay. Oy.
Oy, Pedro, agreeing ka man. Pedro! Agreeing ka man. Apay, ay, bakit? Agreeing ka? Noada kadwa ka sana makaturo. Anya, kamutay. Nakatagtagari ka. Amo, mamat maturog ti tao, ringin nak. Sao kamut asaaw? Sapay isabsabay mo, tagkuti-kuti. Ay, apo. Masurunak nga rod. Tanagi, mas titurog mon. Idinto ta siya. Katadaak pa ila dito ya. Sana nakaturaw. Kahit, basol ko nga raw, no di ka makaturaw. Apay nga minakastuya ya. Uray an wag talaga ajak maalat ituturugak. Masurunak. Diyan mo kang ka, ah? Aprusam man to'y ulog. Tapno makaturugak. Kantaan nakman lakay. Apay, ubing kaya? Halamutin Uray an wag talaga sana ka makaturog. Nagkapi ka man siguro itay, ah? Kaun takapimot nga ro tiagas ti bambanog. Isung lagayam, ah? Siyak tupay. Nagkapiyak iti malam. Kaya marigatan ako na maturog iti rabi. Bawasam ti pa nagkapkapaim. Aho, patpat jumot dayta. Aglaladutak no jak agkape. Pamigsak dayta. Iswa di naklapdan nga agkape, Pedro, Ay na. Nagi masayan ti agkape. Nagi mas ti panagayos na iti karabukog ko. Ay, kapkapi ka manayin. Kakapkapimla itay. Yung magkapkapi ka manayin. Ay, inoras sa mo. Ngagkapi ka. Ay na, bye anak ka de. Taday to'y laeng mati libangak. Ako nada. Oh, nalabas mo. Day ta pa nagkapay. Inoras ngagkapi ka, ha? Intong kwan, di ka man makaturugay. Ay na, di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't pakainaigan na iti dayta. May sa day ta rasawin ka. Gusto mo ko mati mamidwa, no mamidlo pa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inumat. Kape, wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba, man? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapiak iti diretso, wano agbarte kaklaangan. Sungbat! Awang kadagita. Tibi na, ada nila kay mo. Ay, awan Inga. Napan nagtrabaho. Apay ka de. Kayat na nga ta akong trataan, jay ipaaramid ko agarahi, may. Kaanaw nga dawayana. Ilupas dala ka nun jar. Aramiden da ako sinatibus na. Malpas da siguro itangal daw day jay. Ay, kaya na nga dati agaramid iti garahe. Ay kakayat na Inga. Kano di na kayat ti mabakbakan ti day jay nga asawak. Ti kayat na ka diritso ti trabaho na. Tapno diritso mo ti panagswildo na. Ay, pakibagam tuman nga rod kuana niya. Paaramid kami iti garahe. Adan sa kalugan nyo na, Inga. Ay, adan taw, Divina. Umadanin. Gumatangak taw. Lakay, kita man no pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Gawa mo ilugan no ngay garahay. Kat addan to, sumarunong to tilugan. Wow, pangalam ko mga iti gatang mau. Katanyat amom ngay, no addan to pangabakak. Ay na, ho! Agtagtagainip kan sa Inga. Kurang ngamin nakanayon ti turog mau. Iswakas ta ti bagbagam. Ay na, di mula mo alakay. Ang mga numakla at kantulatan, no adda maigarahe alugan ditoy. Kita man ni Tata Rito, gimatang iti kalso ti lugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanra nala siguro, Ay, basta agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto iti lugan. Iso nga agparami dak iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayon, anak kao. Tatang, pina-extensyonan di manugang yaw. Adamo nakasurat agarahe dito'y sangwanan.
No kasta, garahe yun dahi taoy. Dak amo ko ni Inga. Mabagbag titsan. Ha? Apay aya? Kasano ngay, Mike? Nagparamid iti garahay? Awang mailogan na. Kano gumatang tungay? Kanya igatang na ngay. Uray bike la ko mga igarahay. Sana makagatang. Anya? Sa nagpaaramid iti garahay? Amo mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay. Nga uray awang mailogan na. Haw? Masurunak. Nakaturog manen ni Pedro. Apaw, nakaada yun iti tagtagainot na. Angam siya, jak pa'y lang makaturog. Pampanunod ngamin no anya ti pamayak ang maadaan iti lugan. Nabayagan nga rapang apo dayta. Nagpaarami dak pa yun iti garahe. Angam, awan mo't sumangbay alugan. Apay ngay, ni tataritaw. Kalso ti muna nga inala na. Pagamuan ta, adamo lugan nan. Ang siyak ngay nga ta. Nyaki din. Pedro. Agreeing ka man? Pedro! Apa ya? Diyak makaturog ba kayo? Alaunan iti parbangon ngam diyak mo't la makaturogan. Apa yang harus taringin na ngay? Ay ka, agaramid kan tuman, iti kalso ti lugan. Anya? Ay unay kamatay? Ti talakal, kalso ti iririing mo kanya. Wen ko namon sa paum to ti agreeing inton bigat, agaramid ka iti kalso, anya? Wine! Maturog tangarudain. Disturbo kay ti pan naturog Inga. Ala, pagka nakita dito'y asyap, dito'y online. Apaw! Adumot gayam ti second hand alugan dito'y. Wine, adro ti nalalaka dito'y. Ala, ay, apay nga italaan nakitak dito'y. Scroll ko man. Tamang kita ak itigatangag. Ay, wen, uray tay nalakalaang. Basta makuna nga dalugan ka. Hello, sir. Hello? Ay, sir, siyak tay buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day dyan, ma'am. Nalaka day dyan. Siyak latikas dyan, ti presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay konto kitaan man? Kaano, madam? Itan, sir. Wow! Nagpintas gaya matalaga San laang nga iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na naimbag day, ha? Oh, itis drive mo, Ay, kwa. Diyak pa'y amo ti agmaneho, sir. Ang agsursuro akto. Ha? Kastaya? Kasano nga ro, damayawid mo nga itilugan, ma'am. Ay, mga yabak to iti driver, sir. Diyak pa'y mo't alain ita, awan pa'y mo't tay kwarta. Ay, kunak no alain nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangilakok. Ang mga numagatang ti sabali. Ay, isaan, sir? Di mo itid ay ti sa balay. Siyak ti manggatang. Di yung nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo. Ay, sus, sayang. Ay, wan, sir. Di ka madanagan. Tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Hanggang no maunaan kayo, pasensya. Iso, di yung ibaybayag, ha? Tagapuan, Pedro. Napang kuman impastor tayo nuang. Nangipasturam nga ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinuang. Anya amang ngagam asasawam may. Awam mo agtatakaw itinuang dito lugar tayo. No iti sabali ang lugar ka, adaw. Ngam no dito lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga ang mga dumanundan dito lugar tayo. Amom laeng aya? Saan? Danag mo na ya. Sana basta makastrek dagita at tao dito lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo.
Tata, paggatgatangan nyo, kadag ito'y karne ngay laklako yung. Ada suke kapag katangak. Balasang ka. Hapay ka, day. Amang ano kaya ti gumatang itinwang. Ay, adu pa iti lakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapolak. Tapasit ti tarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray, ilaklakak basay. Nalukmag day jay, tata. Ay, sa dino ti lugar yo aya. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga may ijay lugar mi? Ta, mabandog kayo laeng. Syaklat tan ti mangyag ditoy. Angam, napartin nuyag ko ditoy. Malama ka mo ka. Ay, iperkilo tanto nga rodaan. Angam, adam mo yaw nga agparparti ditoy, tata. Ada, di ka anak ak. Pumaparti na jay. Ibagayo man nga ron tatang danak. Ikuyog ko kumanga agaway. Madapay may trabaho na. Malam tao no madismiss iti trabaho na. Ay, kat urayo ko na, tata. May mayat no rabi eh. Ay, ayos laang, uray marabyan kami nga agparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Oh, narigat nga partian no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to, ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti agparte. Tapno makabiyahe tamot la ita. So katam nga rodyek rodyok niya.